Saran kacaran. Ondeh taruih kamudiak nak. Oh, pakiak lah. Pakiak, Bang. Pakiak, Bang. Lakeh, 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 lakeh lah. Panjang angek dek karangkiang lah. Jugo nan baputa-puta, sayang babegak-begak, conjang ka tacirik. Rasa gilo lah ko ah. Naiak lah lai, naiak lai. Ko ndak tingga lah. Baburu jauah kini ko. Alah. Oi, kubu, naiak lah lai. Rasa gilo lah naiak, capek lah. Lah, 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 lah. Lah, kalau cukuik sadonyo, barangkek kito lai. Lagak tabao, gampang tingga, itulah lagak urang paburu. Lagak tabao, gampang tingga, itulah lagak urang paburu. Bakuti manis babaju lepis, kok sarawa 501. Bakuti manis babaju lepis, kok sarawa 501. Oi, kubu, naiak lah lai. Rasa gilo lah naiak, capek lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kito baburu di Kampani. Lokasi pagi yo. Ka ma? Dulu tangah itu. Bahasil ya. Simak taruih video ko sampai habis. Kacaran, kacaran. Ondeh taruih kamudiak nak. Oh, pakiak lah. Pakiak, Bang. Pakiak, Bang. Ondeh basuaro eh. Tuh, tuh, tuh. Sampai. Ndak dari kamari deh. Alah, lupo, muka sambil mirik deh, kok lah. Tagak liak, Bang. Rabah tu mah. Nyo tapakiak kanai tembak tadi. Mari pancuang tu. Ukurannya kuat. Iyo. Wadi mode tu. Rapek tu. Oh iyolah. Rabah. Sikua lai ko. Suak yang mana? Wah, nak buka anjing urang situ. Rumah tu mah dari mana je pun? Indak tangan. Oh iyolah, kita aja lah. Kalau lama juga ya. Banyak lah. Lin. Nampak dah mangarik-ngarik kan. Oh, jangan nampak lagi. Kawan tu kawan dah tak? Tu kawan dah, bawah. Nah, ini dia nuri, kalua nyo kamari ko. Ini kalua kan tu. Dah manggunakan kat nyo nampak dah, cak mah. Kau nampak lagi dah, kau mah, dah jual dah.